Ja, Freunde. Das House of Pain. Der spürt nix mehr. Oh, so mal. Es rumpelt im Karton. Alla, geht er. Oh. Aber Schluss damit. Mit dem Krampf. Wie schaut denn aus? Pass auf, da geht er, gell? Ich schau mir jetzt mal da um. Oh. Mann, ich freu mich nicht. Ganz und gar nicht. Hey Freund, nicht nochmal. Pass auf, jetzt haben wir da einen Teleporter, ha? Kann das sein? Ein Teleporter. So eine Falle. Und zwar hinterhältige. Hey Freund, nicht schmusen. Ja, noch einer, so mal. Darf dabei werden. Es mangelt an Kugeln. Na gut. Ein bissel was kriegen wir, gell? Immerhin. Was war denn das jetzt? Was? Der Rip and Tear Mod. Secret und dann? Was ist da drin? Nix, schön. Reiner Beschiss, gell? Typisch. Was soll denn das sein? Ich würd mal sagen, das Fassel hab ich nicht getroffen. Aber eben, und so ins Hirn. Draußen bleiben, gell? Ach so, mein toten Wurfer. Ein Volltrottel. Scheiße, schön. Also mit der Hund. Ich mag das haben. Mein Gott, schon hier eine Minigun. Ja, und? Pass auf, und das da? Scheiße, ich bin nicht gar nicht. Man muss ja nicht alles haben, gell? Scheiße. Der blöde Kerzenständer. Oh. Die Mann bringt mich um. Scheiße. Damit seid ihr blöd geworden. Jawohl, Munition. Das hab ich ja ganz gern. Oder, ich seh doch, ha? Jetzt streiten schon. Mein Gott. Hört auf zum Raufen. Benehmt euch wie Schädel. Was soll das sein? Die Folterkammer. Ein Deiwel sei Folterkammer. Ja, da kommt der Vogel raus. Und hier mit, gell? Okay, ja, da haben wir noch. Also, mein Bratte hat zwei Kugeln. Pass auf, Autobahn. Chemie. Ja, die Frage, für was war der Schalter, hä? Na gut. Zumindest ein bissel Ausrüstung, gell? Ein Schalter. Da is aufgegangen. Schaut zumindest nicht so aus, gell? Scheiß drauf. Was haben wir denn da? Ein blauer Key. Den hab ich natürlich nicht. So, geh her. Oh, da bin ich fort. Geh lieber heim, geh. Scheiße, der Deiwel. Wo nehmen wir da, ha? Nehmen wir die da. Der blitzt schon, gell? Pass auf. Eine Zugabe. Damit er sich auskennt. Und der Key. Okay, Leute, es geht heim. Nein. Freie Bahn, Chemie. Wie schaut denn aus? Oh, schau, das ist ein Marine. Ja, hört doch einfach. Der arme Marine. Jawohl. Ich würd mal sagen, jetzt sind wir wieder im Geschäft, gell? Scheiße. Keine Schrotpatronen. Wo ist der? Oh, schau dir immer, ha? Ah, ich seh schon. See that fucking head come apart, man? Brutal wie immer, gell? Oh. Oh, da bist du narrisch geworden, ha? I got your back, man. Don't worry. Die armen Höllenkreaturen. Au. Oh ja, tschüss. Was geht denn da ab, hä? Ja, zwischen die Fässler wird es ein bissel kritisch, gell? Ja, so, mein Foto grad noch her, schau. Ein Wahnsinniger. Beziehungsweise ein Geisteskranker. Ja, pass auf, Marine. Was haben wir denn da? Ein Schalter. Ein Schalter. Soll ich da oben springen, ha? Oh, lass mal erst. Auf jeden Fall hab ich den blauen Key, gell? Hodoq ta. Lead the way. I'm right behind you. Wer lebt noch? Kaaner mehr. Oh. Vorsicht! Mach zu! Marine, tschüss! Stay alert, Marines. Stay alert, Marines. Oh, da, mir sagen, da lebt kaaner mehr. Da geht der außi, oder? I got your back, man. Don't worry. I got your back, man. Don't worry. Da geht nix außi. Scheiße. Ja, so, mir hab ich was verpasst, ha? Wo geht denn außi? Pass auf. Ja, da vielleicht, ha? Lead the way. Right behind you. Wo soll denn das sei, ha? Bei dir. Okay. Das hab ich gerochen. Und zwar meilenweit. Jawohl. I think I heard something. Marine, geh mit. Jetzt zischen mer ab. Oh. Ein über den Haufen. Einen trifft schon. Oh mein. So viele Kandidaten. Aber grad lauter Todeskandidaten. Die Schulter. Oh. So, wer war das? Ja, Kumpel, das hast du davon. Ein Key. Der gelbe Key. Also, wer war denn das jetzt? I got your back, man. Don't worry. Der gelbe Key. Also, bestimmt noch. Das stimmt nicht schön. Oder täusch ich mich? Geht nix. Stay frosty. Der rote Key, der is fix, den hab ich nicht. Stay alert, Marines. Der rote Key. Da gehen doch irgendwelche Türen auf, oder? Mal wetten. Etwas, ich hör nicht. Right behind you. Ja, du Depp, jetzt hab ich sie umbringen lassen. Jetzt muss ich die Scheiße wieder selber erledigen. Pass auf, Munition. Roter Key, den hab ich nicht. Aber den gelben. Alter, tut der Rudi. Das wird jetzt ab durch die Mitte, oder? Noch nicht ganz, hä? Ja, pass auf, jetzt möcht er wahrscheinlich da durchflitze. Ja gut, hilft nix. Der schreit doch. Scheiße. Ja gut. Jetzt bin ich Depp gescheiter, gell? Und das Gute ist, ich hab nicht gespeichert. Scheiße. Den ganzen Kram von vorne. Ja gut, das hab ich davon. Aber aus Feller lernt man, gell? Könnte man meinen. Okay, wen haben wir noch? Den da. Also mal da bleiben, gell? Abhauen zählt nicht. Geh doch, geh doch. Ja, Freunde, da bin ich. Wer? Okay, Leut, ich dät mal sagen, dann marschier ich mal die Treppen auf. Hereinspaziert, hereinspaziert. Da wird ja jeder bedient, gell? Also wenn er mag. Ja, pass auf, die drei Schalter. Pass auf. Nehmen wir mit, gell? Was mir bringt, weiß ich nicht. Das bringt mir grad eine schlechtere Sicht, gell? Muss ich zugeben. Also, jetzt haben sie ausgelassen. Wie schaut denn aus, mag noch einer? Ja, nimmer, gell? So wie es da ausschaut. So wie es da ausschaut, hat keiner mehr Lust. Ja, wer war denn das, hä? Moment. So, jetzt hätten wir Säge. Also, Moment, ist gesund. Hört der gar nicht ab. Ah, da springt er, geht er. Du Volldepp. Pass auf, da war noch ein Schalter, oder? Mit dem da. So, weg damit. Da siehst schon vor lauter Blut nichts mehr. Da breit ein blauer Key. Und da hinten kommt der Deiwel persönlich, gell? Ja, seine Vorboten. Die Vorboten der Hölle. Hallo, Deiwel. Also, mein Mann, hat sich umgehört. Pass auf, blauer Key, setz ma do ei. Moment, der Marine. Wo war der? Scheiße, ein Marine is dot schun. Geh fix. Jetzt muss ich mich los bewegen. Wer? Ja, du kriegst da gar nix mehr, ha? Okay, pass auf. Wenn ich mich recht erinnere, dann kemmen jetzt gleich en ganzen Haufen Gegner, gell? Aber ich bin vorbereitet. Vorbereitet auf das Schlimmste. Hört das? Massaker frei Haus. Alter, mir sagen, do wächst so Gras mehr. Pass auf. Oh, oh, bin fort. Ja, weg do. Der Deiwel kommt aa noch. Der mag ja schließlich aa bedient werden. Deiwel, do bin ich. Also, der wollt sich anschleichen. Oh, Deiwel. Durchlöchert und zugenäht. Okay, jetzt muss ich wieder do umgehen. Do kemmen se gleich. Wo is jetzt? Hey, ich mag aa mal, ja? Geh doch. Geht nur her do. Der Mohg wird erschossen, gell? Weller spiel ich nicht. Der darf da aufhören. Komm. Ein paar Kugeln. Ja, komm, du gescheite Sau. Mach auf. Jetzt mach ich allerdings den do, pass auf. Bevor wieder was schief geht. Ja, pass auf. Ich glaub, der vorn hat mich irgendwo umgelegt. Die Säcke. Wo is zu, gell? Pass auf, nehmen wir mal den ersten. Die do. Nemmen ma mol alle. Wer? Such die noch. Okay, irgendwo kummt de Deiwi außer. Wo is der? Warum sin die zu? Öffnet alle Tore. Lasst mich herein. Ah, der nik. Der war richtig. Moment, Kumpel, geht schon weiter. Selbst de Bayer muss emol nochlone. Pass auf, der gelbe Key und do der rode. Moment, möcht emol speichern. Könnte eventuell gleich schief gehen. Pecknädel, zusammenreißen. Hau schon, Digga. Eingesperrt. Die Schweine, die. Gibt die auch noch. Also, der kummt raus. Bleib drin. Du bist doch in der Hölle besser aufgehoben. Oh, schau, das da. Nimm das mit, wenn's schon umsonst ist. Und dann werd ich mal, pass auf, speichern. Man weiß ja nie. Und unten, den mag ich haben. Den mag ich nicht haben. Ja, so was treibt nicht unten, ha? Die spinnen sie. Okay, wie schaut denn du aus? Und es geht aus, jawohl. Noch nicht ganz. Der Knädel sucht noch Jäger. Allerdings erschossen, gell?